Itum anuttin ma butin tame di, Arnam along itum aphan, ilitum chohanglo pute di, itum aphan ipidetji di. Itum kehang tame ning aklong pensi ilitum hang nangpo, di ahokpet pensi ilitum chodai nangpo, anuttin di, ilitum aphan ipidetji pusi di. Asolo itum aphan. Di. Pusi itum akechohang chot kali ra di, ilitum anuttin ma butin tame kechohang pen di, akam tame ilitum klem nangji di. Pini ke Arnam along chohanglo apot, klemkledet tame nephan ke Arnam nangpipo di. La kledet si ilitum di kechohang pen di, akam tame ilitum klem nangji. Anuttin di, ilitum aphan Arnam isi pen isi ilitum aphan di tovar ingpu pidunpo. Lasi neli kaike tame thanponbom di, isi atomo pen di, ilo itha tame chethanpon nang di, inut ahe, hemepi akehang di, alangli kehang ke kaike tame alangli kecho kejun longji aphan lapen ahem arit keplangji aphan di, Arnam angno chohangbomlo di. Bonta pi apotsi Arnam alangliphan di ahirjume pilo tema, pi apotsi ta Arnam ahirjume pisi ta kyo pi apotsi alangli chelar thekthedet lapen chepaprek thekthedetlo pute alangli ke di, keklem lapen kedam kavedet pen apot di. Laso apotsi alangli tame Arnam ahirjume pi tame alangliphan pi jongjong sosi mandelo di, alangli chodeng thekthedetlo. Pi apotlo pute alangli kachodengdun kethekthe pen apot di, alangli keklem lapen kedam kave pen apot di. Lasi alangli kaike tame Arnam angno chordombomlo lapen chohangbomlo di, alangli laso ahem arit keplangji aphan lapen kecho kejun longji aphan. Bonta alangliphan ke Arnam ahirjume pilo tema, alangli chelar thekthedetlo, pi apotlo te keklem kedam kave pen apot di. Bonta Arnam tame alangliphan ahirjume pi thai avedetlo apotsi alangli di, alangli biri along ke-edong isi ahipi arong do di. Laso ahipi aphansi Arnam ke ahirjume pi ronglo. Pi apotlo pute, pi apotsi laso ahipi arong aphan Arnam ahirjume pi nangkoklo pute alangliphan ahirjume pi thai avedetlo. Athema alangli ke keklem lapen kedam kave pen apot di. Labangso ahipi aphan alangli Arnam ahirjume pilo apotsi di, adap lelik tame laso ahipi kaike tame continue ta laso ahipi athe jutji pusi pu di. Pi apotlo pute Arnam ahirjume kepi pen apot di. Aningve lelik tame adap ta lason la-an thakthak athe do lapen arni kangsam lelik tame adap ta lason thakthak athe do di. Di laso ahipi pen ajoksi aphi ke alangli chingthurlo di. Chojorlo longlo lapen cholang longlo di. Alangli akaprek asai klem asonte alangliphan di, alangli klem lapen dam asonte alangliphan Arnam tovar ingpu pidun pemesi alangli keklem kedam aling tame adi Arnam chitudunji pulo. Bonta alangli keklem lapen kedam kave di. Ne Arnam along chohanglo apotsi ne keklem lapen damdedet tame Arnam nephan ahirjume nangpipo di. Laso matha rong pen apot di. Ilitum anuttin tame lason kalidet ra, itum Arnam along chohang tame di, kachohang jongjong ason kalidet ra, ilitum tame akam klemlo tangte di, alangtum Arnam ilitum aphan mesen pen tovar ingpu pidunsi di, itum keklem aling lapen kedam aling tame ilitum chonji di. Itum kehang chot kali ra di, Arnam aka ilitum klem lapen dam nangji lapen keklem aling lapen kedam aling tame di, Arnam ilitum aphan di, Arnam aphan chematha thulo tangte di, ansosi ilitum aphan tovar ingpu pidunji di. Itum kelonglok angbong pen tame chopanghu joije ra di, kelong angbong pen tame di, phan kep pen phan thot Arnam aphan thulo pen di, lahelo Arnam aphan kangsam. Arnam ilitum aphan chohang adan ke lahelo di, phan kep pen phan lo. Bonta neli pen chenglok ilitum chipi thekthelang. Neli tame non an tame di phan kep pen phan adan pi thekthelang. Kopi apotlo pute itum methang ok ning kehang chepathe pinak pen apot di, methang aning ke kardi ke-ong menak pen apot di, pusi ilitum anuttin tame chepaja thekthe di. Bonta Arnam ilitum aphan kehang binong ke di, phan kep pen phan lo di. Lasi dak lam pon thuna. Angbong komatne abangsopo jongsi him hanglote, pherui puthi rong juma pu di. Itum aphan pirthe along ilitum api apo tame di, ilitum sode udin edet ahut ilitum di alangli along him hanglote ilitum aphan pherui di, arlong puthi rongre. Kopi apotlo pute ilitum aphan anuttin api apo tame asomar ke chinghon kedo pen apot di. Sonthotsi itum apo Jehovah tame di, itum pirthe amonit aphan ke di kachinghon kedo. Pusi ilitum di pirthe api apo ning-on di ilitum aphan, ilitum kehang ason him kachor-i ahut ilitum aphan kepithek re di. La apar mate ilitum apo Arnam along ilitum chohang di, alangli ilitum aphan an ahormu kimi ilitum aphan pithek di. Lasi dak apo aphan ilitum di kecho kangtung lapen kachor-i ason ilitum aphan, ilitum hang lapen di chohanglo te ilitum aphan di, ilitum kehang asonthotsi ilitum tangte ilitum Arnam along kehang, ilitum pirthe api apo ning-on ilitum aphan di akimi ahormu di, ilitum kehang ason nangpithek tangte di, ilitum Arnam along ilitum chohang ke Arnam ilitum aphan pithek. La kali, ilitum Arnam along ilitum chohang tame, ning thir ilitum chohang Arnam. Itum mo bas kachethan ason thaksi, itum Arnam along kelong kachohang pen itum akam kin kledat, mesen kledat ra. Itum kachohang pen tame itum keklem kedam di, itum aphan Arnam tovar ingpu pen asonthotsi ilitum tame choklem lapen chodam dun nangpo. Lapen di itum kelong angbong pen tame itum chojoije ra, Arnam akar-i kepilo pute ilitum aphan ikehang ke phan kep pen phan di. Laso angbong tame ilitum Arnam aphan chematha lapen chepithu bomlote ansose si itum aphan Arnam hirjume pidunji. Lasi ladak neli an pideng nam-o aphan ning hanglo, ladak ipot nat kelang nam pen ilitum pejok pen kong na. Dak Akam angningpi. Ya, Bible nangchepulun tame. Akam angningpi 20 angdengso ladak 35 alongsi neli lang pen pajut pen kokji. Duk nangji pu di. Itum keklem hai pen ajok di, ilitum klem chepaduk nangji di. Laso keklem chepaduk pen itum kelong ason thotsi di. Di. Pini sonsi pulo. Bahan tame pi lapen rapdun nangji pusi pu. Kelong apar mate pi hirjume do mo pusi ilitum aphan. Di. Dak Bible along tame ilitum aphan. Pusi di. Kavedet abang aphan tame ilitum pidun nangpo, kechomovedet abang tame ilitum pidun nangpo di. Arnam aphan tame ilitum chematha nangpo di. Anlo pute Arnam ilitum aphan tovar ingpu pidun bom. Lapen di ilitum sungkrung tame di. Itum bang aphan kerapdun ason thotsi, itum kesungkrung tame bang tame itum aphan kerapdunji di. Lapen ipi lapen pajir-dunji. Sonsi open chethan sunak thaksi di. Ilitum jongsi Arnam itum aphan tovar kengpui mesen pen, itum jongsi di kelong pen Arnam aphan chematha lapen bang keduk krung ahut ilitum rapdun, lapen bang kavedet ahut ilitum pidun pute di, itum tame di, itum kepi pen apot ke ilitum ne pidetlote, ne la-an pidet te ne avedetpo di, laso matha thera ilitum kepidun di, ilitum kepidun na ilitum paprangdunlo lapen kavedet abang aphan ilitum pilo lapen Arnam itum aphan kehang ason di, ilitum aphan kehang ke di, ke pen aphansi ilitum aphan hanglo. Sonsi ilitum hichirui ilitum keklem lapen kedang bom ko-an si longlo ma ilitum bahak pen di Arnam